Kidam tang aruni pai krip horni Rongplimplam hiti rui pen kang nia hitianong Rongplimplam ang kang HSLC pen HSSLC kachepa undu na tumapan karcho Amei kapaman po. However, kang turate rang pen supporter people along KSA Rongplimplam branch chutong charak chitudong si HSLC pen HSSLC saplang kachepa undu tumapan karcho po na pen career guidance ito Amei kapaman po. Bang suhud alui sarpo man pen KLA kongchon bang onteron man pen alui HKA BD Sarba Puram Rongpi Bokajan Block Education Board Chairman Rosan Teron Career Counselor Asam Gorof Everty Binong Teron HKA kongchon bang Freedom Tiso KSA Rongplimplam Branch Committee Mai Pula Pension Bang Lapen Prek Jam ke thigiding atum chitong pon. Karcho jar make a chipahem pupon HKA Amei pu Edwinson Hanse ada porpai crazy pen pang cheng pon sikado kave bang truk sikir rakethom HSLC lapen HSSLC satlang ka chipon student atong mapan karcho pon mayalong Assam gora February binong teron mayalong kaning jepon laki logi charli bomahut ko PC voreng ka chipalong jima aphan akitek kenang kedoma laswat teng pensi Charlie ji hung donang po lapen ke Charlie kaya long katikok lapen akisong chetong vegji bonta Charlie abang o edet nang po pusing ning jepon arisar po alam the along on teron pen kaning jepon ki lo ke Charlie bomahut ning kachipaning dingpon akinang sot lapen lo Charlie akang tu yang ding chepo undun pa melote ning ke hang dona son mate akinang ji anta long ji puta ning jepon. News report KTV News.